oire haiduna shamasna imungna janabina inthoklabada aigi kana uratra matamduda aigi kana nairatra matamduda yamna lapna chatrage khalakpa matamna nangi pautaptuna ibu khambi khibani shijakrage haiduna khalakpa matamna aibu kanbi khiba maruti nantani radio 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 nungsigi mapau purakle radio nungsigi isai saklakle radio Naurang suri ngaida isai Jingda bambu yali ngaida Jingdung isai Pahat ngabu hari ngaida Kulang isai Jekonda jeku suri ngaida Wari lila Kari thodi ngaida Rikso thodi ngaida Tipu sari ngaida Kaithel pamli ngaida Sapakhang singi ahalaman singi rani phauji singi lomi sinmi singi thawan radio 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 sigi mapau purakle radio sigi isai Miram de lairik tamli ngaida nangalenjai Miram de shipai khali ngaida nangakhangjai Jingnung manung de lairi ngaida nangalajai Kaishung sangda leli ngaida nangakhangjai Yaukshang lahak pada Jairaw lahak pada Ningon chako pada Umay kaya lakpada Nung sira bayumbu Ning singlat pamatam